Selâm aleykum, ürmetli teleseyircilerimiz! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı ve mubarek olsun! Biz bilemiz, oyunımız endi başlana ve biz sizni endi anenemizge köre bizim iştirakçilerimiz ile tanış etmege azırmız. Menden sağ tarafta, yani qırmızı divanda Ebabil taqımı ve menden sol tarafta, yani beyaz divanda ise Yıldızlar taqımı oturmaqta. Selâm aleykum! Hoş keldiñiz oyunımızğa. Endi yaqınca tanış olayıq ve bizim Ebabil taqımımıznıñ yolbaşçısı Lemara hanım. Lemara hanım, nasıl maqsat ile keldiñiz? Siziñ taqımıñız kimden ibaret ve Ebabil taqımınıñ serlevası nasıl ve ne içün? Demek, birinciden biz oynamağa keldik. Güzel, hoş keldiñiz. Sizni körmek keldik. Sağ oluñız. Ve belkim de ğalebe qazanmağa keldik. Bizim komandamıznıñ serlevası Ebabil. Mına, menen beraber mektebimizniñ istidatlı qızlarımız Yakubova Hatice ve Usmanova Safiye keldiler. Çoq güzel, hoş keldiñiz. Ve Yıldızlar taqımı, yani siziñ raqipleriñiz. Dinara hanım, siziñ taqımıñız kimden ibaret ve ne içün Yıldızlar? Menim taqımım eki talebeden ibaret, bu Suleymanova Meryem ve Çahmarov Osmandır. Bizim parlaq talebelerimiz, onıñ içün biz yıldızlarmız. Çoq güzel. Yani, er kes ğalebe qazanmağa istey, er bir taqım men bilem, men bilem, biz bilemiz deyler. Ya asılında kim ğalebe qazanacaq ve kim çoq bile qırımtatar tili boyunca? Yarışımız devamında er şeyni bilecemiz ve bunda bizim raundlarımız yardım etecek. Aslında dört raundımızdan ibaret bizim oyunımız. Eger bir de bir munaqaşalı böyle davalar olsa, yani sayımız bir olsa ve kim ğalebe qazanğanımıznı bilmesek, bizim mahsus qoşma suallerimiz bar bunıñ içün. Birinci raundımız ve birinci raundımıznıñ qaideleri ile sizni yaqınca tanış etmege ister edim ki, Menim artımda olğan ekranda resimler olacaq. Bu resimlerni söz şekilinde, yani olarnıñ adlarını siz belli etmege kereksiñiz. Er bir taqım içün ayrı sözler berilecek, ayrı resimler berilecek, er bir taqım içün ayrı bir daha berilecek. Yalıñız bir daha ve ne qadar çoq cevap berseñiz, o qadar da güzel. Ve biz birinci olaraq Ebabil taqımdan başlamağa qarar aldıq ve Ebabil taqım içün Bir daha ve olarnıñ sözleri. Ot. Çiçek. Yapraçıqlar. Yoq. Devam. Devam. Parmaq. Doğru. Pamıq. Doğru. Sabın. Çamaşır sabını. Doğru. Tutqal. Doğru. Meyvalar yoq. Meyva. Yagodı. Dut. Devam. Devam. Maqas. Doğru. Qaşıq. Doğru. Aqça. Bina. Doğru. Doğru. Özen. Doğru. Erende. Doğru. Ayneni. Ayneni. Kolыбельная. Ayneni. Yataq. Devam. Saç. Qız. Saçlar. Baş. Közler. Baş. Perçem. Doğru. Ve çoq güzel cevap berdiñiz, amma beşik, kolыбel, beşik. Beşik, kolыбel, yagodı, yemiş. Devam eteyik ve yıldızlar taqımımız içün bir daha endi başlana, sözler de endi azır. Boyalar. Güzel. Doğru. Timsaq. Doğru. Tren. Doğru. Köz. Köz bebegi. Doğru. Çan. Doğru. Hora. Doğru. Qapısta. Doğru. Para. Aqça, cüzdan. Biñ kümüş. Devam. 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 Saat. Saat. Doğru. Devam. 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 Tespih. Tespih. Doğru. Şeker. Doğru. Çukundur. Doğru. Köpek. Doğru. Kemane. Doğru. Qapu. Yoq. Devam. Arka. Bal. Yoq. Devam. Devam. Kilit. Doğru. Kireç. Doğru. Dam. Yoq. Çerepitsa. Çerepitsa, keramet. Keramet edi. Bu bal degen şey yantar, yani kerbar ve napörstok oymaq. Ve, elbette, bizim neticelerimizniñ vaqıtı keldi. Birinci raundğa yekün çekmek içün, aslında, umumiy sayımız da kerek. Yani, umumiy alsaq, birinci raund devamında bir bu sözlerge baqıp, bu resimlerge baqıp, bizim Ebabil taqımımız 14 doğru cevap berdi, bizim Yıldızlar taqımımız ise 17 doğru cevap berdi. Umumiy alsaq, birinci raundnımız neticesinde Yıldızlar taqımı bir ballnı qazandı, Ebabil taqımı sıfır ballnı qazandı. Amma bilesiñiz ki, bu tek başı. Biz tek başladıq oynamaya, soñunda ne olacaq, neticeler, umumiy neticeler nasıl olacaq, elbette ki, er şey siznen bağlı. Bu tek birinci raund ve belki ekinci raund er şeyni deñiştirecek. Şimdi biz bunı bilecemiz, çünki tamam ekinci raundqa keçmege vaqıt keldi. Amma bunı yapmazdan evel biz adetlerimizge köre bir-birimizge alğışlayıq. Ekinci raundımız ve ekinci raundımıznıñ qaideleri. Asılında bu raundda yeñmek ya da iştirak etmek bizge bu aletler yardım etecek. Er bir taqımnıñ yanında bu aletler bar. Olar güzel etip yanalar. Baqıñız, yanalarmı? Yanalar. Ve baqıñız, men sizge sual berem. Bu sual, asılında, Qırımnıñ tarihınen, Qırımnıñ toponimikanen, asılında, Qırımnen, güzel yarımadamıznen bağlı olacaq. Sual berem ve dört variant. Ve nasıl taqım doğru cevapnı bilse, o, siz aman bu aletlerge basasıñız. Birinci basqan birinci cevap bere. Doğru cevap olsa, biz devam eteyik. Doğru cevap olmasa, ekinci taqımğa keçeyik. Ve böyle soñuna qadar doğru cevap bermegen taqım, işte, bu raund devamında bir şey qazanmay. Asılında, raund üç sualimizden bağlı olacaq. Ve men endi suallerni bermege azırım. Ya siz cevap bermege ve bu güzel aletlerge basmağa azırsıñızmı? Azırmız. Elbette, azırmız. Ve ekinci raundımıznıñ birinci suali. Yaltalı Yuqarı Muhalatka köyü şimdi nasıl adlandırıla? A. Oliva, B. Oreanda, V. Foros, G. Simeiz. Foros. Yoq, doğru cevap degil. Simeiz. Yoq, doğru cevap degil. Devam eteyik. Endi eki variant qaldı. Simeiz doğru degil, Foros doğru degil. Oliva ya da Oreanda. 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 Yoq, doğru cevap degil. Demek, Oliva. Basıñız, soñra aytıñız. Oliva. Oliva, işte, baqıñız, qısmet böyle çıqtı ki, siz doğru cevap berdiñiz. Biz devam eteyik. Qırımnıñ eñ yüksek noqtanıñ, yani Romanqoş dağınıñ yüksekligi nasıl? A. 1453 metr, B. 1545 metr, V, 1925 metr ve G, 1560 metr. B. B variant, yani 1545 metr. Ve bu doğru cevap. Doğru cevap ve bir-birimizge alqışlar. Ekinci raundımıznıñ soñki suali, üçünci sual, yarımadamıznıñ eñ büyük gölü, A, Aygül gölü, B, Donuzlav, V, Aqtaş gölü ve G, Sasıq Sivaş. Sasıq Sivaş. Çoq doğru cevap. Sayğılı bizim teleseyircilerimiz, ekinci raundımız bitti ve ekinci raundımız eki, yani Ebabil taqımı eki ballnı qazandı, eki doğru cevap berdi, Yıldızlar taqımı ise bir doğru cevap berdi. Umumiy alsaq, dostluq yeñmege devam ete, bir, bir. Üçünci raundımız içün qayd etmek ister edim ki, aynı bunı eki bal berile, yani yeñgen, yani ğalebe qazanğan taqım eki balnı qazana. Ve, elbette, azçıq olsa da, bu raundnıñ qaideleri ile sizni tanış etmege endi isteyim. Menim yanıma, yani menim yerime taqımdan bir insan kele. Onıñ qulaqları qapalı olacaq, yani qulaqlarda yır yañğıraycaq. Onıñ dostları ise, taqımdan olğan dostları, oña dos-doğru artında, yani bu ekranda olğan sözni köstermege, añlatmağa ya da aytmağa kerekler. Atta siz bu sözni oña aytasıñız, o sizni ep bir eşitmey, belki dudaqlarıñızdan oqur bir şeyni. Endi biz endi başlamağa da azırmız. Siz azırsıñız? Başlayıq? Başlayıq. Lemara oca, Lemara hanım, baqıñız, taqımda bulunğan siziñ talebeleriñiz şimdi sizge bütün vastalar ile artıñızda olğan sözni aytmağa kerek olacaqlar. Siz ise muzıkanı diñleñiz, amma olarğa da diqqat ayırıñız. Yahşımı? Yahşı. Ve birinci daqqa başlana. Sağ. Sağ. Kösteriñiz, Aytıñız. aytıñız. Sekire, sekire. Sekirmek. Yoq. Yoq. Yahşı. Avurmay. Has, has, hasta degil. Hasta degil. Rusça aytıñız. Zdorovıy. Zdorovıy. Sağ. Saz. Sağ. Ğ. Sağ. Zdorovıy. Zdorovıy. Zdorovye. Doğru oquñız. A, zdorovye. Sağlıq. Merasim. Bayram. Bayram. Daa bir kere. Bayram. Siziñ. Bayram. Yani? Merasim. Bayram. Merasim. Bayraq. Devam eteyik, devam eteyik. Merasim. Sinonimler. Den, merasim. Ay. Kösteriñiz, aytıñız. Endi. Bitti endi. Vaqtıñız endi bitti. Teessüf ki, vaqtıñız bitti. Meropriyatiye, merasim, bayram. Qızlar sizge bayram kibi sözni kösterdiler. Bayram sözüni siz doğru ayttıñız. Amma bundan evel zdorovye, sağlıq. Yani sekirmek, bu sağlıq edi. Qızlar içün sekirmek, bu sağlıq. Bu da doğru asılında, amma programmamızğa uymay. Endi Yıldızlar taqımınıñ kapitanını, yani Dinara ocamıznı biz davet etemiz. Dinara ocanıñ artında olğan sözlerni aytıñız, kösteriñiz, er bir vastalar ile oña yardım etiñiz. Deñiz, deñiz, deñiz. Deñiz. Deñiz, doğru. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, yahşı. Doğru. Devam. Devam. Raduga, raduga. Kök quşağı. Doğru. Yahşı. Soñ, rodnik. Devam. Devam. Skazka, skazka. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken. Masal. Masal. Sobaka, köpeçik. Av, av. Küçük. Yoq. Köpek. Ya. Köpek. Küneş. Küneş. Uli, parılday. Küneş? Küneş. Sopernik. Bizim, kim olar? Taqım, adamlar, insanlar, talebe, bir-birimizge, yarışçı. Devam. Devam. Sır. Devam. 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 Meyva. Top, alma. Alma. Şeftali. Yoq. Çoq. Vaqıt. Çoq. Meyvalar. Meyvalar, amma, meyvalar, amma siz doğru cevapnı endi vaqıt bitkenden soñ aytıñız. Çoq sağ oluñız. Yeriñizge qaytıñız. Üçünci raundımız devamında, sayğılı bizim dostlar, sayğılı bizim taqımlarımız, Yıldız taqımı altı doğru cevap berdi, Ebabil taqımı ise bir doğru cevap berdi. Umumiy sayımıznı alsaq, Yıldızlar taqımı üç ballnı qazana, Ebabil taqımı ise bir ballnı qazana. Elbette ki, daa bir kere qayd etmege ister edim ki, üçünci raundımız devamında eki ball berile edi. Ve biz endi dörtünci raundımızğa da keçmege azırmız. Dörtünci raundımız asılında güzel muzıkamıznen bağlı olacaq. Yani, birinci bizim asılında dörtünci raund dört sualden ibaret. Ve birinci Bizim sualimiz münderece ile bağlı olacaq, yırnıñ münderecesi, yani soderjaniyenen bağlı olacaq. Men yırnıñ münderecesini sizge oquyım, siz ise yırnıñ serlevasını bilmege kereksiñiz. Endi cevapnı diñlemege azırsıñız? Azırmız. Amma bunda da sizge bu aletler yardım etecek. Yani cevapnı bilseñiz, aman basasıñız, birinci basqan birinci cevap bere. Ve birinci sual. Sevginen tolu yır, milliy adetlerimizniñ saqlanmasına yardım ete. Onı mahsus merasimlerde icra eteler, amma olarda tek qızlar buluna. Nasıl yır? Qınalı parmaq. Qınalı parmaq. Güzel. Yıldızlar taqımı cevap berdi. Şimdi ise nağmeni diñlep, yırnıñ serlevasını bilmege kerek olacağıñız. Yani rejissörlarımızğa muracaat etemiz, muzıkamıznı studiyamızğa qoşuñız. Basıñız, eger doğru cevapnı bilseñiz. Ebabil taqımı. Baar kelse. Baar kelse, açsa da güller. Elbet, doğru cevap. Biz devam eteyik ve üçünci sualimizde böyle kibi, üçünci sualimiz böyle, yani yoq olğan sözni qoşmağa kereksiñiz. Yani birinci satır yoq. Sen allar ki, men qırmızı, Faetonlara minseyim, Alıda morlu kilseyim. Aha, yıldızlar taqımı. Eki çeşme. Yoq. Mishor qızı. Mishor qızı. Doğru, Ebabil taqımı cevap berdi. Mishor qızı, mishor qızı, sen alar kiy, men qırmızı ve ilâhre, ve ilâhre. Ve dörtünci bizim sualimiz. Mında ise men beyitni, yani yırnıñ beyitini, kupletini oqucam. Nasıl yırdan bu beyit, bilmege kerek olacaqsıñız. Yolda taptım bir tabaq, içi tolu danğalaq. Urdım yerge patladı, danğalaqlar çatladı. Yolda taptım bir qabaq, içi tolu danğalaq. Urdım yerge patladı, dalğalaqlar, danğalaqlar çatladı. O, soñki yılları bu yırnı toylarda böyle sımarış etmege pek seveler. Belki yırlarsıñız? Yoq, yırlamağa teessüf ki, olmay. Yolda taptım bir qabaq, içi tolu danğalaq. Urdım yer. Osman Paşa? Osman Paşa. Çoq güzel. Maşallah. Ve elbette ki, bir-birimizge alğışlar. Maşallah, yan-yanaşa dostluq qazana edi. Yani, dörtünci raund devamında kene de dostluq qazandı. Eki, eki. İşte, soñuna qadar dostluq qazandı ve umumiy alsaq, bizim bizim taqımlarımız dörtünci raund devamında eki doğru cevap Ebabil taqımı ve eki doğru cevap Yıldızlar taqımı berdiler. Bir-birimizge alğışlar. Bir-birimizge alğışlar ve teessüf ki, yarışımız endi soñuna keldi ve bizge böyle qoşma sualler de kerek olmadı, çünki ğalebe qazanğan taqım endi belli. Ve bu sefer ğalebe qazanğan taqım menden sol tarafta, yani beyaz divanda oturğan Yıldızlar taqımı oldı. Ve umumiy sayımız dört, eki. Biz sizni can yürekten hayırlayıq ve teessuratlar asılında dört raund devamında eñ begenilgen raundıñız ve teessuratlar aqqında söz yürsetsek, ne ayta bilirsiñiz? Men er şeyni begendim. Güzel, eyecanlı edi, şeñ ve meraqlı edi. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Ebabil taqımı, eñ begengen raundıñız nasıl edi ve ne içün? Birinciden, bizni davet etkeniñiz içün teşekkürler bildiremiz. Men bellesem, er bir konkurs, mına siz teşkil etken er bir konkurs faydalı oldı. Mına, bizim talebelerimiz içün pek faydalı ve kerekli bir konkurslar. Çünki biz em eyecanlandıq, em de küldik. Amma eñ esası, biz ana tilimizde laf etmege areket ettik ve fikir etmege areket ettik. Çoq sağ oluñız. Bu, aslında, bizim esas maqsadımız. Ve böyle güzel sözler içün çoq-çoq sağ oluñız. Kelgeniñiz içün de çoq sağ oluñız. Studiyalarımızda biz sizni daa bekleycemiz, elbette ki. Belki de, daa da ileride böyle ğalebe qazanmaq ve ğalebe qazanmaq asılında da Biz sizni bekleyik ve men bellesem, endi eñ beklenilgen daqağa keçtik, yani bahşışlar daqası. Millet telekanalından iştirak etken komandalar, taqımlar Millet telekanalından güzel bir bahşışlar ile mukâfatlana. Elbette ki, güzel bir bahşışlar ile mukâfatlayıq sizni. Buyurıñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Siz de iştirak etkeniñiz içün çoq-çoq sağ oluñız. Ardı-gür olsun ve ümüt etemiz ki, bizim yarışlarımızğa qavuşacaqsıñız da ve çoq ğalebe qazanacaqsıñız. Çoq sağ oluñ. Sayğılı bizim teleseyircilerimiz, sizni de unutmadıq, elbette, ve sizge de bir güzel sualni azırladıq. Vatanına hıyanet etken, A, öz halqına hıyanet eter, B, öz anasına hıyanet eter, V, öz qorantasına hıyanet eter, G, öz babasına hıyanet eter. Biz bilemiz, ya siz?